Aviro, noshaninka. Pintinaajeitamane, tsamentamanajearo oka programa Ashi Añaane, noshaninka. Tsame meeka apatiavakaajeitamanajearo onkemetapinita. Sábado tamanaji, osheki ankimoshirejeite, koya nonkamantemi. Meeka aisati noshaninka, areta oitaiterite akantanakero ora ikantiro Viracocha Día Internacional akameetsatavakantsi de la Paz. Meeka, ontime ankenkeshireakotanakearo maaroni ashaninka kemperi ajatakairorika avintarontsi, atiankiri anta yotantsipankoki, amena, akamaventiro, amaventakotaro anijate, paitaperika kemperi ora akameetsatavakantsi. Tempa koya, kitaiteri koya, tsame. Arike noshaninka, kitaiteri mishirentsi. Kitaiteri maweteni nosheninka. Amena pintanari anta pisaiketsi pinampi painiki, Purus pisaiketsi Atalaya, novetajechami. Omaperotaki ikantakeri meeka mishirentsi, thame apachavakaya kametha, asaikajeiti kametha, anampitsiti payeniki amaventakocharo, anta marotini aipatsiti aijatsita, iro anta mishipayeni. Omapero koya. Choratanake ora akantavakero jivaventanakerori amenakoyetirori meeka oka akameetsatavakantsi. Inkantetanakero ora Objetivo de Desarrollo Sostenible. Tempa, chorani noshaninka ari amenakero ora apatani. Kemperi, pashini avashitanakeri koya intantanajearori meeka oka programa Ashi Añaane. Chora noshaninka amenamanajeri iro antajeitakeriri irori ashaninka Shipibo-Konibo, aka Irimashiki savikajeitatsiri Cantagayoki, opajitakero ora Irimashiki, ora eero apintatsi kemperi ora irori opotsoyetanta kemperi Camara, kantetiro ora Una Lima menos gris. Tsame amenavakero antakeri irori kemperi ora Olinda Silvano, onkaratakeri evankari. Ora inin Rono. Tsame amenavakero shiakantantsi. Ikaimakantaetaka iroka meeka, iroka antayetirike, nokenketsatakaemirika, iro ikanta Lima gris. Irashiko Shipibo-Konibo. Maaroni artista kishiwe isaikatsiri Cantagayo. Impoiji arankotantakari karimeta añayeta, isaikete pashinipaye, kantimaitacha, arañavakajeitari kantajeteka arte, iro apotsitirika arori meeka, irotake anevetari arori. Maaroni kantaitirika Shipiboka, akarajeita oshekine, tokemta tsinane, poiri shirampari, aisati evankaripaye. Iritaki yotiro meeka yantayetiri iroka, eirokia okantarotsi ameyetari arori, aisati otimachi maaroni kanta tsinane artesana. Mainti inin Rono, nopoña ara Shipibo-Konibo. Ora nantakerika meeka nokenkeshireakotanakaro maaroni cultura. Ora maaroni yamejeitari nocharineitepe, kantanaka meeka Shipibo-Konibo, aretantakari nampitsikika. Ora katsinkaiteni añashitariranki atiri kaariperori, ajaterika anite, añeri ikeviajeite, irotake maaroni tempa kantacharika. Nakame, ora nantakeri diseño madre, iro nashiperori. Iroka maaroni irkantaitiroka arte nopakimiroste añirotsikiriviroke, irointi yotiri arori aitainaki arori. Irotake antapintiri arori ainijanteri, eiro api apitiro. Aita timatsi irkantakotiri Shipibo irirori. Eiro etapotsatitachatsi. Akantakotatiri arori ayoyetirika arori. Noarane nomankanke, nuska nuska shamani. Noashikabiri. Irotake meeka pikemakero, irotake akinkishiriakotiri arori. Kwarata pite, irotake ashiri maaroni tsinanipai artesano opimantancha arori. Aisa opotsoyetsiri yoka ika evankarike. Otinchi oinijantero apotsoteri anta iñaiterote ashi arori. Otantanakari peerani irankiranki arori. Irotake anta oinijanteri kantaitiri arte kamirira yora ashitero arori. Irotake aitimatsi okenketsiarentsipaiyeni okantakotiri. Nonkampinajeiteri maaroni ebankaripee, ora pashinisatipee cultura, sabikatsiri aka nampiteka, ora te yapinchaji shipibo antajeitarika. Oka meeka antirika kameetsatantsi arte, ashi culturapee, amejeiyetari maaroni, ashi. Nonkantajeiteri maaroni, pimpokajeiteni akiroka meeka, asaikajeite martes, irojoti domingoki, maaroni kitaiteri, maaroni ikanta tsinane artesana, opimantayeti, iroka ameyetari irori, opoijati iroshiperenki, oitsaaripaeni, maaroni tsimatsi kantashiyetachari irokanta, eso otsanori, irore antayetiri maaroni artesanaka, ari oñerori. Ariome noshaninka meeka añakero irora koniwo shipibo koniwo irora artesanapee noeni jakanta opotoyetiro omantekipayeni ajatsita irora antsiri akante atanairikipayeni opoña amarintsipayeni. Tsimatsi oshiki osaikaka irimashiki irora koyapayeni shipibo koniwo. Ari? Omapero koya. Aisati noshaninka inkantakeri meeka ebankari, yora ini, inkanti meeka, chorani atiri kebiantatsiri aka irimashikinka, irotake inkantantari meeka iriori tsamebe ashintsijeitanake, akameetsatabakajeicha, opashinitantanajari iriyenkeshiriani iriori yoka kebiantatsiri, yoka atiri sabikatsiri irimashiki, tempa. Aisati ojaitanake maaroni anta nampitsipeki Amazonia, eiro apashiventakaro tsikemperi amejeiyetari arori. Tempa koya? Ari, okaratapake, ari. Okaratapake, koranke nompiajeitaji. Aviro, saikajeita otsimi kametsa, nopaita Patricia Ulloque. Yo también soy tan asháninka como tú porque promuevo nuestra cultura, porque respeto y valoro nuestra diversidad y creo en nuestra capacidad de integración, y porque defender la naturaleza es la única manera de vivir en armonía. Jatana. Noshaninka, meeka thame akenkitakaeri yora Agustín Panizo, irinti pinkathaventsiro iñantsipaini anta Ministerio de Cultura. Are okakitapaki, aretapaki meeka irora akantiro apatotantsi antaroete, anta nampitsiki Cusco, ikantaiti irointi opaita América Latina y el Caribe. Intanakiaro meeka aka kante kitaitiriki 25, othongantapaki 27. Thameche irora. Noetsatawakiarita. Kitaiteri Agustín. Kitaiteri Cintia, kitaiteri Denis, kitaiteri maaroni noshaninkapee. Kitaiteri Agustín, nobetsatampi aisatinaka. Okame Congreso Apatorentsi Regional ashi Lenguas Indígenas para América Latina aisati Caribe, irointi akimoshireventantyarori añanepe. Nokimoshiretake pikajemakantajeitakenaka, nokamantajeitantyariri ashaninkape. Kametsatake. Pame Agustín, paita meeka jitachari oka congreso, aisati paita antakantachane, aka napitawajero oka congreso regional. Poñakotanaka maaroni, kemperi añanepe, arojeitake ashaninka indígenas, maaroni nampitsi América Latina aisati Caribe. Paita antachane. Oka meeka tema piyojeitake aka avirope, ora irointi osarentsika ashi añanepe. Jero oka meeka ora distintivo antachaneka añaneki. Iro antakantirori UNESCO maaroni kipatsika. Apatotanaka kemperi antakantaka congreso ara continentepeki. Irocha América Latinaki aisati Caribe. Iro antakantachane anampitsiki Cusco. Ari apatojeitakia maaroni ora países pokajeitatsine 15 nampitsisati. Oka antachaneka meeka ora apatorentsikica. Irointi ora Ababakero kemperi akenkitsatantiari, o jako okantakoyetakari añanepe, ora shi lenguas indígenas, ora América Latina aisati Caribeki. Irotake chaja paitari anteri, paita obakeratatsine anteri. Apinkatsatantiarori, ainijantantiarori, antakancha añaneki, atikakobetantiarori añane. Paita inkenkitatakotaeteri anta meka otsimaki antaroete irora apatotantsi anta nampitsiki Cusco, kanti ñantsipaini aisatite irashi pashini noshaninkapayeni iro iñawetsi iñanepayeniki. Oka meka temas antaperotachane iro okarati iko, ejes temáticos, ora antachaneka, akakotabakajeitanaka maro akaratakero UNESCO, ora aka apatorentsikica, ora meka, ora región latinoamericana, ajibatabakeri irointi políticas públicas, apinkatsatakantiarori maroni añanepe servicios públicoski, irointi kametsarini anampitsiki Perú. Irocha pashini revitalización, aisati akotantajiarori pashinipe añanepe ñantsipe, ora irotaintsika opiakia. Iro mabatatsiri tema, irointi obametantsi. Obametantsi intercultural bilingüe, aisati ora onkonijate, ora obametantsipeki, ora ashijananeki tsinane shiramparijaniki, aisati ebankari, ora nampitsisatipe, kemperi, inkempejeitari pashinisati atiri. Iro pashini patrimonio cultural. Yamejeyetari acharineitepe ibametsanakeri. Tempa aisati irotake akotachari maroni antachari nampitsipeki. Irocha pashini obakerari tecnologías. Jako okantakochari meka osatekakocha irori añanepe, ara eiro ajokanentantarotsi ora okonijatakote. Irocha pashini añakocha kamantantsi. Kemperi ora pashini medios de comunicación, kemperi oka ashi añane, ora kamantantsipeka oyotasanote okamantaperoteri ashaninka. Ajá, aitake. Ñacha pashini janika ikarabentajeitakeri meka antakantanchari apatorentsika antaroite congreso tatsirika irashi maroni ashaninkape aisati indígenas. Pame oka congreso apatorentsika regional maroni akakotanaka instituciones. Ora notsarokiatabakarota, noinijantabakaro oka afiche antachane aka congresokika. Te okonijatakoperote. Irotake meka afiche tatsirika ashi apatorentsika. Irochame añakerika maroni apatoyetanainchari instituciones antanchari oka apatorentsika. Irointi grupo sectorial antakantakarori ora jibabentanakerori Ministerio de Cultura, aisati UNESCO, Ministerio ashi obametantsi, UNICEF, IRTP irori, aisati CRESPIAL irori, ora irointi institución ashi UNESCO, maroni kemperi irori ora GTPI, akoyetanainchari, irori UNICEF. Maroni meka oka institucioneska akakotabakanaka antakantero ora apatorentsika, irointi akametstabakantsi kametsa. Aisati ora amitakotake municipio provincial del Cusco. Meka tsika okantakoche, meka okiantapeakari roka ñantsipaini ara tecnologíaki. Pikenkitakaini. Pame Cintia, oka meka irointi tema iroperori kametsarini. Ankantabakete, ora añanepe originarias, eirorika osatekakotatsi nuevas tecnologías, kemperi ara internet, mundo digital, kemperi meka mundo antakancha aplicaciones ashi celularespe, meka irointi digital tempa. Oka añanepe eirorika osatekakotatsi ara meka, eiro ora omatatsi ora iñanayetero. Ari ompiakia, kemperi ariorika pijayete nampitsipeki ashaninka, ari piñakeri ebankari yayetiro ora celulares. Aisati anta tenta aretakoperochaji akajemabakanchari, aitake timajeitake. Irotake cha meka, aikero oshekitache meka ora cobertura digital, ara mundoki oshintsiperotati. Irotake te meka aparoni ora ejetatsirika anta akenkitsatakojeiteri ashi añanepeki. Itaipuriki. Ari otimake conferencia ashisanori kemperi, ijibabentanakero iyotakoyetirorika. Chorarini mesas, iyoperojeitatsiri. Ora desarrollo tecnológico ashi nampitsisatipe arejiki. Aplicaciones móviles, kemperi iñanayeteri ara líneaki, aisati maaroni ora virtual. Antakancha añanepeki. Aisatite, ora meka apatorentsika, ari okonijatake ora webki, yora chame atsipabintsarepe, teka imacha ijajete Cuscoki, 25 al 27 de septiembre, ari yamenakotakero ora página web ashi Ministerio de Cultura, ari onkonijatakotake ora. Aisati ario ajatakayetakero pashini países. Kametsa. Ñacha pashini ora akobiri aisati ayote jaoka ikarasanojeiteri nampitsisati pokajeitanaintsine ara nampitsiki Cusco aka apatorentsikiira. Impokajeitatie yora conferencistas, panelistas, iyotakotirori maaroni nampitsi, kipatsikika académicos, autoridades, aisati jibabentirori nampitsisatipe, activistas, antaitirori añanepeki, maaroni, yapatojeitanakearika ora espacio oniankirika ora apatorentsiki, añeririka pichakitaiteji aisati shabinijiki, yora iyotakoperotirori. Ikarajeiti 50. Ariorika maaroni akotanakeri maaroni, ikarajeitake 250 yora pokajeitanaintsine. Iri chameka 100, aitake ikarajeitiri, ipokajeitanake. Aisati te pashini yora amitakoyetantatsine. Maaroni poñayetanainchari paísespeki ora delegaciones, 15 países nokantakerika. Aisati yora amitakoyetantatsine ara nampitsiki Cusco. Kemperi yora ashaninkapena saikapatsiri ara Cuscoki, nomachiyenka Harakbut, ashaninka quechua, yine, aisati kakinte iriori. Amashitacha impokajeitache 500 asistentes. Ajá, koya, sampitawakeri aisati Agustín. Ari chameka ora Ministerio de Cultura ompinabentakeri aisati organizaciones indígenas aka nampitsisati Perú. Aitake, kiario, perotake apatojeitaquero maaroni oshintsinkape instituciones, antakantaquerori oka apatorentsika. Te iñeero aparoni osarentsiki apatotibencharo añanepe, irotake chameka antantakarori antaroite. Teya añeero oyenkitsari ora añanepe o apatotavakajeita antaroite nampitsiki Perú. Irotake te ora Ministerio de Cultura, UNESCO Global, oficinaki anta París, UNESCO Perú, aisati Ministerio Obametantsi, irori IRTP, impoiji CRESPIAL, aisati pashinipe instituciones, UNICEF, irori obabake oirekite amantiariri maaroni pokajeitanaintsine ora arejisatipenta, aisati delegaciones nacionales, kempejisati arori anampi. Irotake ora impokajeitanake representante, pinkatsaabentanakerori organizaciones indígenas peruanos, aisati maaroni ora pokayetanaintsine antayetachaneka. Irotake cha ora kobantakari meka ayotake ari impokajeitake. Irotake cha meka oka congresoka apatorentsika, tekatsi obinaro, ari omatake impokajeite janika kobayetanaintsine. Oka espacio ashitariaka, pikiajeitanchari avirori. Janikarika kobanaintsine ijate nampitsiki Cusco, ontime, isankenatakocha ara página web ashi congresoka. Kempejitapaake shintsini ora pisankenatakocha paretanchari shintsini. Ari pasankenataroite Agustín, athonktanajearori meka, irora pichankanajiteme, irora kampinantsi, irora maaroni atsiripaini, iñakimiri meka anta, amenapintero maaroni Amazoniasatipaini, noshaninkapaye. Pame, ora nonkantajeiteri ashaninka. Maaroni ashaninka, kemakerika, amenakotakeri, aisati asheninka iriori, kematsateri, aisati maaroni. Ora inkarajeitanake, atsochanakeri maaroni 55, ora nampitsisatipe, timapatsiri aka Peruki, aisati pashinisatipe, nampitsi arejisati, ora poñakotanaka América Latina, ayoitatika, ari iñamenakoyetakeri. Josjopin Tupasu, nonkantajeiteri, ari añabakayari nampitsiki. noshimantatsiki Cusco. Aisati ari nopasabakotibentakeri ora ikimoshirebentiri ora yamejeitari iriñanepeki, nonkantajeiteri maaroni, ora pimpokajeitanake, pishintsijeitanake, akisakobentantearori, aisati apinkatsatantearori añane, apinkatsatakantearori maaroni ara espaciospeki, anampitsiteki, pibankoki, ara espacios públicos-ki, ashintsinatantearori, ora impinkatsayetitero ora anampitsitepeki, ora akakote Estado. Okantabakero añanasanatakoventero ora ameyetari, akimeshirebentiro arori. Ontime itatsinkakoyete kapichaji. Irotake maaroni oka kemperi persona naka, anakero ora cargo aparoni kitaiteriki, irotake akampinabakajeitanteari maaroni, ora irointi Estado arojeitake maaroni. Antajeteri kametsa. Ari, pasonki antaroita, Agustín. Pasonki Oya, pasonki Denis. Pasonki. Ari, Agustín. Ari, bueno, noshaninka akemakiri meka Agustín Panizo, pikoi pijate anta apatotantsiki, panake pisankinakoche, tsimatsirika pirekite pijate pikemero airoka kametsa antaroita apatotantsi anta Cusco. Tekatsi kobakotantsi. Ari. Ari, noshaninka. Para que no piajeta, para. Noshaninka, nonkamantajeitempi, abashitabakeriota irori ora abintayetari arori, abintarontsi, meka ainijantajeri pashini abintarontsiyetatsiri, kantetiri akantakero naturaleza curativa. Noshaninka, meka thame ayotajero meka iroka akenketsatakairo namakero ora shitsiroshi. Irotake meka iroka piñerocha, pamenarocha noshaninka. Ero pikompitarotsi, opaita shitsiroshi oshoki anta anamipayeniki, aisatsita abanikipayeni. Ero pipiakotaro, rora pisampitaro acharinite, rora akantiro asaropayeni, aitata isha api akantiri nokoatsi noyotajero. Meka mishirenti noyometemi. Koya, pamenena. Añakero meka yora akiri yora entsipayeni, aisa antarikonapayeni kamantsi, antaroete. Akero meka iroka inchashi. Irotake. Pisampitena ya, mishirentsi. Akacha kanterorime. Me akero meka akoyakero oshipayeni. Aita kokarati oka meka. Maroni iroka. Amojakakero kotsironaki. Anakero. Omoja, moja, poñashita akero. Abanitakero. Abanitakero, abakero. Poña ana, ake, irona, irona. Asatainakocha. Aritake. Akipowa jenkatana. Akipowata shecher. Akipowacha ero irora, asharo irora. Oka anakero ota pariatanake maroni akamantsite. Abisakotanchari. Aka antero kapichikitaite, opoñashita tampatsika, ejatsita sheteni. Aita kema pikantirori aviroka, naka anta, ora, nametapari, kapichakitaite, aisati shavini, apite. Arima. Aisa. Ari. Chorani cha kantashiyetachari ameyetaronta. Irocha okameka, okametsatika, oabisakote, ariorika arante kamantsita. Aritake. Aisati pashini, paita aranki okametsatantari. Ariorika yataye kamari tampa. Omaperotake añeri irora amontakiari kamari anta arika ajatake irora. Ajata abaniki apoje shetenita jere shavitana pikantiri irora poñakata. Amojakapa akatana jero sheteni tsitenirike, ari omishitakakeme, aritake obabisakotajimi. Aisatsita iroka irora. Shitsiroshi akipatanchari shima. Shima. Poshini, poshini. Vei, noshaninka. Piontajarori. Irotake aisati akipatanchari shima noshaninka. Maperoya. Arive noshaninka, nobashitenaka naka antaroete iro nojataje. Ero, aritake moshireta. Te koya, tsame akimoshiretatie, ñama, meka aretaka oitaiterite ora ankantanajari Día Internacional akametsatavakantsi de la Paz, asaike kametsa. Mapero noshaninka, meka kitaiterika ankenkeshiriasanojeitia, amaventakoyetancharori kemperi arori, atimayetiri antamishiki, nija, inchato, paitari kemperi pashini koya. Anta asaikinta anamipayenika aipatsite. Aka nokantari noshaninka aitapakirora Anta pijate pibaniki pitayetsiro irora obantsipai pamabentakotyaro. Aririka ora erorika irora pimatsirotsi. Akanta arotanaka ashanakiaro anta abishimotakiri anta antamisatsi ashaninkapaini saikatsiri nampitsiki Brasil. Tanaka maroeteni iro antamishipaini. Iro nokampinami noshaninka pamabentakotyaro. Ejatsita nokantami noshaninka irora añakero aitapake pantiro irora kepiarentsipaini. Arika pipankitero anta kaniri, pipankitero irora kantiri mapocha, aisatsita irora kanti machakipayeni, poña satsibanapayeni, nokantimi ero pantirotsi irora kepiarentsi, te okametsate. Arika pantakero ero kapayeni, nokantimi irora aritake, arika pibakearo obaritentsipaini, akantira aro arakapaini, piperipitomipaini, ari imantsiatake, irotake irora añantari ashaninkapaini, ikamantantari. Ariobe, iro ora verantantanarori meka koya irointi ora shitiro shitempa. Shitiro. Abintarontsi arori, kametsarini ora ero ajokanentirotsi noshaninka. Iro nojajeitaje. Eiro pipiajotarotsi, osaitekera pamenakojeitamanajeisati irora 7.3, canal ora 7, tempa. Je, aritake noshaninka, aitsi ñanamentotsiki, iro domingo kapichikitaite 6 a 7. Nojajeitaje noshaninka, jatajana. Jatajana, thame amashetanake. Ok, mishini. Aritake, thame amashetanake, ashana acharinete.